Hwd yn troi ac yn gryf ac yn gyflym heibio i Melvin Bale yn torri i Dimitru! Fe sy ar ergyd gynta am gol, mae'r Bale yn cael ei chlyrio. Y Bale yn torri'n garedig i Dimitru. Fe yn methu ychwanegu at I 2 gol tymor yma. Damien Allen. Allan at Owen, Aberystwyth yn chwilio I fwydo fe cymaint a phosibl. John Owen, rhwng yr amddiffynwyr mor rhwydd. Owen! Arbediad da gan Mike Lewis. John Owen yn torri tu fewn fel cyllell trwy fenyn, trwy'r amddiffynwyr ar ergyd drod dde yn cael ei harbed gan Lewis. Tackle lletwyth gan James Sadler, captain y Barri, ar Malcolm Melvin. Ath Melvin lan yn yr awyr, a troi unwaith yn acrobataidd bron, a cerdyn melyn cynta'r gêm. Y 2 dîm a chyfleoedd, ond y 2 dîm yn methu cymryd nhw. Ar draws Damien Allen, Macaulay Southern ar rediad. Yn parhau I fynd, y Bale yn torri'n garedig I Jordan Cottrell ar ei drod chwith ac yn curo Mylwch yn y gol. Cottrell yn sgorio i'r Barri I 4edd gol o'r tymor. A'r dreigiau'n dathlu yn mynd am I 5yd buddigoliaeth o'r bron. Aberystwyth dim, y Barri 1, 2 munud cyn yr hanner. Hobson yn creu lle i'w hunan, cyfle I groesi. Dim ond un yn disgwyl amdani yn y canol. Hobson mewn i'r cwrt cosbi, parhau I fynd! Sut yn y byd mae Joe Phillips wedi methu'r gol. I ergyd yn mynd lan a dros y bar, oedd hi'n rhwyddach I sgorio dos bosib. Ashley Young yn ei chrimani ddim mewn, mae'n cael ei ffenio'n glir gan y Barri. Melvin sy'n disgwyl amdani, nôl mae'n mynd. Bale yn cael ei helpu ymlaen. Hanner cyfle fan hyn. Wollacott yn ei gosod I at Sherlock. Sherlock yn croesi. Wollacott! Nage! Walker! Nage! Ac yna Hobson. Dyw ddim yn sgorio chwaith. 2 gwaith. Mae Aberystwyth yn cael cyfle yn y symudiad na. 2 gwaith. Maen nhw'n methu darganfod y rhwyd. Wel, sawl cyfle sydd angen ar y tîm cartre. A'r taldra gan Aberystwyth. Hobson yn arbennig. Wollacott sy'n codi. Fe sy'n ennill y peniad. Ac oddi ar y linell gan y Barri. 10 munud yn union yn weddill ar y goedlan y parc. Y Barri ar y blaen o gol I ddim. Cooper yn clirio. Cottrell. Rhwng yr amddiffynwyr. A'r bas ymlaen at Hwd! Heibio'r postyn! A mae'r arbediad gan Mylwch yn wyrthiol. Oedd y bas wedi amseru yn berffaith gan Jordan Cottrell I lwybr Jonathan Hwd. Hobson. Tuag at Owens! Gwych gan Mike Lewis. Hobson yn ei ffenio I lawr. Tom Owens ar y foli. A Mike Lewis yn hedfan drwy'r awyr i'w harbed hi. Lewis yn ei tharo i'n hir. Fahia yn ei methu hi. Gerrard mewn! Gerrard! Yn sicrhau'r fuddigoliaeth i'r Barri. Yr eilydd yn sgorio I gol gynta o'r tymor. I ddyblu mantais y Barri ac I sicrhau'r 3 phwynt. Gavin, llongyfarchiadau, congratulations. A 5th successive win and a big step again towards the playoffs. Yeah, delighted. Thought it was a really open game today. A good advert for the JD Welsh Premier League. I think the first half, delighted. We probably could have come in maybe a goal better than we did. Second half, let's give Aberystwyth credit. I think they've created a few chances there. They can afford to gamble. And, to be fair to my lads, they found a way and put one of those counter-attacks away. Yeah, goals change games, don't they, Mike? Obviously, first half, I thought Barri would have probably shaded it, got the goal they deserved, but we were a lot better second half. And to be honest, you've got to take your chances at this level. And we've had 4 or 5 gilt-edged chances to score, and we haven't, and we've paid the price for it. Simple as that. So, we're disappointed to lose a game, but as you say, we won't be too heavy on them because we got a lot of big games coming up, and we need to
you say, get their heads up. The Manager of the Month thing, I was delighted to have that. It's an award for the club more than anything, but I was a little bit worried about that that curse. But I'm delighted the boys put that to bed today, and yeah, look forward to the next challenge. You mentioned the big games to come. Surely now it's all about the cup game in a fortnight against Newtown. Well, we've still got a bit to do in the league, haven't we? So we'll take. We just wanted to try and win every game, Mike. And as you say, obviously we've got one eye on that, on the semi-final in a fortnight. But we've got a big game at Llandudno, and that's all we'll be focusing on this week.